siangtho tungah teng ding hi. Topa'n ei hong sam den e. Lungkim sihna natna om nawn lohna ka tun ding ka ngaklah e. Jerusalem thak tualnuam ah va bang ka leng diaidiai ding. A beisa hunte kiphawk nawn lo ding, lungnopna tawh kidim ding. Mual siangtho aw, ngaklah si nge maw? Haksat gimna launa gam panin san khua sawtin hong sialsial in, sun khua sawtin zailan hong awiawi nge. Muvanlai bang ka leng diaidiai ding, Topa mual siangtho tungah. Jerusalem thak tualnuam ah kihuatnate om lo ding. Humpi melkai le bawngtal hoihte lawmta bangin kikhawl ding. Gulpi gilote khuatual ah naupangte kibawl ding a, keivomte le tuuno hoihte lawmta bangin kikhawl ding. Mual siangtho aw, ngaklah si nge maw? Haksat gimna launa gam panin san khua sawtin hong sialsial in, sun khua sawtin zailan hong awiawi nge. Muvanlai bang ka leng diaidiai ding, Topa mual siangtho tungah. Tuk le khal phalbi hun hong tung zel. Mualdawn len mui hong kaizang zilzial e. Kum khat le kum khat kidanna Zolawk tate hong tak ciang, lungzuan huai Zogam mual le guam, Zogam mual le guam. phalbi hunte kidang zo. Kha phalbi hun hong tung zel. Na khaling sung nuamsa ing. Lawmte tawh na min phat khawm a, lunop sila len lai ni. Topa nang ka nopna na hi. Calvary na thuakna kei a dingin ka damna. Singlamteh gualzawhna ka kisak theihna na hi. Topa tawh ton peuh leng buaina khempeuh veng mah ve. Topa nang ka nopna na hi. Thei bang sen lai, thei bang sen lai tun le zua a nga. Lai le tuai ngai tawh lai tuan le na. Ni khat ni ciang Topa sungah hamsa i teng mu ding. Tua ni ciang kikhen nawn lo ding. Calvary na thuakna kei a dingin ka damna. Singlamteh gualzawhna ka kisak theihna na hi. Topa tawh ton peuh leng buaina khempeuh veng mah ve. Topa nang ka nopna na hi. Calvary na thuakna, Calvary na thuakna kei a dingin ka damna. Singlamteh gualzawhna ka kisak theihna na hi. Topa tawh ton peuh leng buaina khempeuh veng mah ve. Topa nang ka nopna na hi. A hampha Pasian mite tawh kikholhkhop liai le mah, nop a ci nop e. Hampha Pasian mite tawh kikholhkhop liai le mah, nop a ci nop e. Mi khempeuh maitai in a om uh nop si e. Pa Pasian a kiphat ziazia, hampha Pasian mite tawh kikholhkhop liai le mah, nop a ci nop e. A itna'n hong lungdamsak, lungkituakin hong omsak, i lungsim sangkhak in Topa i phat hi. Hong gumpa kiang lo nga, ka ut sawng a mun om kei, nuam lua ing kei Pasian innkuanpih i thei. A hampha Pasian mite tawh kikholhkhop liai le mah, nop a ci nop e. Hampha Pasian mite tawh kikholhkhop liai le mah, nop a ci nop e. Mi khempeuh maitai in a om uh nop si e. Pa Pasian a kiphat ziazia, hampha Pasian mite tawh kikholhkhop liai le mah, nop a ci nop e. Mun khat peuh ah om ta leng, nih le thum bek hi ta leng, Pasian Kha Siangtho in hong om hi veve. Tua sang holimna nuamzaw, koi-ah i mu zei tam maw? Pasian tate kikholhna mah nuam mate. A hampha Pasian mite tawh kikholh khop hiai lei mah, nop a ci nop e. Hampha Pasian mite tawh kikholh khop hiai lei mah, nop a ci nop e. Mi khempeuh maitai in a om uh nop si e. Pa Pasian a kipat ziazia hampha Pasian mite tawh kikholh khop hiai lei mah, nop a ci nop e. Vana i kimu ciangin, Topa'n hong saptak ciangin, mi siang khempeuh kong kitawnin pai ding hi. Tokhom kim a i heh tawh inn ah kikhawl ding mate, tua ni tak ciang nuam taktak innte mate. A hampha Pasian mite tawh kikholh khop hiai lei mah, nop a ci nop e. Hampha Pasian mite tawh kikholh khop hiai lei mah, nop a ci nop e. Mi khempeuh maitai in a om uh nop si e. Pa Pasian a kipat ziazia hampha Pasian mite tawh kikholh khop hiai lei mah, nop a ci nop e. Pasian in keima hong itna, keima hong tanna dingin ah, singlamteh gilo hong thuakna, kam a gen zawh hi lo. Hong itna kam gen zawh hi lo. Hong itna kam gen zawh hi lo. Jesu in keima hong itna, kam a gen zawh hi lo. Ka nuntak tawntung nangin ah, nakpi-in thahna hong thuakna, phan lukhu hong khukna, kam a gen zawh hi lo. Hong itna kam gen zawh hi lo. Hong itna kam gen zawh hi lo. Jesu in keima hong itna, kam a gen zawh hi lo. Pasian kiang hong thumsak Topa, ama sung ka ngah lungnopna, ama si hang hong piang thupha, kam a gen zawh hi lo. Hong itna kam gen zawh hi lo. Hong itna kam gen zawh hi lo. Jesu in keima hong itna, kam a gen zawh hi lo. Hong nai ciang ka ngah lungdamna, Launa kihel lo tawldamna, ama hang lametna a pha, kammal gen zawh hi lo. Hong itna kam gen zawh hi lo. Hong itna kam gen zawh hi lo. Jesu in keima hong itna kammal gen zawh hi lo. Sia khut kuamah suan ding, maw Topa hi ding hi bangin, a na ni khat bek zong sem lo puak ding bangmah keng lo hi. Si ding a khut kuamah suan in hong honpa mai mu ding maw? Ama dawnna ding mi khat zong tonpih lo guak pai ding maw? Si ding kitak ahi kei, kei Topa in hong hon zo ta. Ahi hangin guak pai ding pen ngaihsut ciang sinlung ka lam. Si ding a khut kuamah suan in hong honpa mai mu ding maw? Ama dawnna ding mi khat zong tonpih lo guak pai ding maw? Mawhna sung a mawk bei kum teng khatvei sam kik thei leng maw? A vekpi in Topa pia in a deih bang mang nuam sing maw? Si ding a khut kuamah suan in hong honpa mai mu ding maw? Ama dawnna ding mi khat zong tonpih lo guak pai ding maw? Haka tun ding un mi siangte sun lai na citakin sem. Sihna Si ding a khut kuang masuan in hong honpa mai mu ding maw? Ama dawna ding mi khat zong tonpih lo guak pai ding maw? Nisim ka nuntakna lam hong lak den Topa, lungdamna tawh nisim in tak hong kuan den. Topa nong hehpihna kong phat hi. Topa, Topa aw ci-in na min kong phatphat zaw. Ni khat sung nong piak thupha zong sim khin zo keng e. Topa nong hehpihna kicing e. Thupha namkim, thupha namkim hong pia Topa thu, hong itna sin thu gen gen nuam ing, sa sa nuam ing, ka hu tawptawp maw. Gen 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 in sa sa ning e. Khin bang zingkal lampi khua hong vaksak Topa, dahna luan khin nuamna khitui hong heisak Topa nong itna sut khin zo kei. Buaina haksatna tawh sun ni tum zel mah leh, lungdam a theihna zing ni nong suaksak kik zel. Topa nong itna thupi lua e. Thupha namkim, thupha namkim hong pia Topa thu, hong itna sin thu gen gen nuam ing, sa sa nuam ing, ka hu tawptawp maw. Gen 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 in sa sa ning e. Thupha namkim, thupha namkim hong pia Topa thu, hong itna sin thu gen gen nuam ing, sa sa nuam ing, ka hu tawptawp maw. Gen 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 in sa sa ning e. Thupha namkim, thupha namkim hong pia Topa thu, hong itna sin thu gen gen nuam ing, sa sa nuam ing, ka hu tawptawp maw. Gen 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 in sa sa ning e. Itna hehpihna tawh kicinga hong cingkem tawntung kumpiak Pa Pasian, kicinna nei lo pipi mah le Topa kilawm lo pipi mah in nangma phatna biakinn sung ka tun tak uh tak ciangin, kote in nangma kiangah kisapna le nangma tungah lungdam koh nadingin ah hun manpha khat nei hi ung cih Topa kiphawk kikin, na tungah hehpih ngetna le lungdam kohna hun manphate hong pia na hih man na tung lungdam kong ko masa uh hi. Masa in kong kunpih kong mawhkhialhna khempeuh mawhmainate hong pia inla, kong thum kong tau nadingte uh nangma kiangah hong pai ding Topa aw, thu manphate hong daltan thei Satan zetna tuamtuamte tawh nangman kipelhsak masa in. Topa aw, masa in hih lai munah nangma Biakinn sungah kong tunpih uh Topa aw, mawhna khialhna ahi kei leh Topa, kote kilawm lohna khat peuhpeuh Topa, ka vomkhak ka puakkhak ciatciat panun Topa, nangmah in hih mun paninah, nangma kiang paninah Topa aw, lungnuam, sinuam le Topa, luzang thazang tak le Topa aw, mawhmaisa le si bang a san Topa aw, vuk banginah nong ngosak kik a, inn lam lungnuam sinuam le Topa aw, kha gilvah takah a ciahkhia thei tek dingin na tanu tapate nangman thuphate hong buak ngiat ta in. Topa aw, bek tham loin Topa, leitung ka nuntaknate uh ah kim le paam ahi zongin Topa aw, kote i nuntakna mahmah sungah Topa aw, Satan zetna tuamtuamte ka nuntaknate uh ka phukhak Topa aw, ka tuak kha tek uh hi, ding uh hi Topa aw, tuate panin nangmah in kote hong cingkem inla, lamsak lamkhang pial lo dingin nangman ka nuntaknate uh ah nangman nong cing nong kem a, ka nuntaknate uh ah Topa aw, nangma thu sung bek mah ah khamuanna om hi a ci thei kim ciat dingin Topa, ka nuntaknate uh a thakin nangman puahpha siang ta in. Bek tham loin Topa, nangmah in tuni ciangciang ko Gaimun a pawlpite thuphate nong pia a, hun khat khit hun khat gualzawhnate nong musak a, nangma phatna biakinn siangtho sungah zong Topa aw, nuamsa takin Topa aw, nong kikhopsak theih zel a, hih bang hun manphate Topa aw, biakinn thak, ni thak le pumpi thak lungsim thakte tawh nangmah tungah lungdam ko thei zel ka hih manun tuni ciang dong hong kem na hih man na tungah lungdam kong ko phapha uh hi. Mailam hunte ah zong Topa aw, kithutuak tak le luangkhawm hialhial in, ka nuntaknate uh ah Topa nuamsa in, nangma sungah khamuannate nei thei bek tham loinah, hih pawlpi sungah Topa aw, kilamthaknate mimal kim ciatin a nei thei tek dingin zong nangman ka nuntaknate uh nangmah in puahphat ding a om, a om lai a om le zong Topa aw, kipuahphatna lungsim siantho nopna taktakte Topa aw, a nei thei dingin Topa ka nuntaknate uh nangman thuphate hong pia ngiat ta in. Bek tham loin Topa aw, hih Gaimun ah Topa, naupai a om ahi Topa aw, kha le nih ka om lai uh hi Topa, tuate in zong amaute thuphate nong puaknate hangin Topa aw, naute cidam nuamtakin suakkhia thei a ka muhkhiat dong uh nangman cingkepsak inla Topa, a nek a dawnnate uh ahi zongin zatui zahate a kipan Topa, a kidek a kidam nadingte uh a kipan nangman lampi na honsak inla, lungnuam sinuam takin tanote ka muh kim ciat dong uh Topa aw, naupai a om kuamah ciat tungah thuphate nangmah in nong buak kim ciat lai ta in. Nangman thuphate hong buak inla, Gaimun khuasung Topa thuphate hong buak inla, huihpi guahpi le Topa lauhuaina tuamtuamte tawh tuni ciang dong Topa gualzawhnate nong honkhia a, gualzawhnate nong musak a, lungnuam sinuam takin nangmah in ka nuntaknate nong kepsate lungdam ung. Mailam hunte ah zong Topa kum khat tawntung gualzawhnate hong musak inla, siattheihna pawlpawl dah le kahna tuamtuamte tawh kipelh ngiat a, kum khat tawntung gualzawhnate hong musak den, hong musak zel dingin zong na tungah hehpih kong ngen lai uh hi. Bek tham loin Topa, nasem silbawl a kuamah ciat tungah zong thuphate hong buak inla, ka nasep maban tektek pan Topa thuphate hong buak inla, kote i hong makaih, kote tawh a kikhawl lawm le gualte tawh kikhawl khawm thei le, nisim naisim in ah nasep nuam nasep phate ngah thei le ni nuam hun nuamte nisim naisim in a tuakto a muto zel dingin zong thuphate hong buak kim ciat ta in. Sang naupang sangkahte zong Topa thuphate hong buak in. A neu tung a kipan ah lampi man tawn thei dingin nangman hilhsak ngiat inla, teek dongin ah a pial ngei lo dingin a neu tung zong Topa aw, lam hoih lam man le pilna hoih pilna mante a kizang thei ding sangkahna, a kizang thei ding pilna sinnate hong suaksak ngiat ta in. Nu le pa tungah zong thuphate hong buaksak inla, tanu tapate a pattah zo ding le a pattah thei dingin ah Topa aw, ko theih lohte, ko i hilh theih loh, kote i gen theih loh Topa aw, thuphate Topa a ngaihsun thei a phawk thei dingin zong Topa nu le pa tungah zong thuphate hong buak ngiat inla, ka theih theihna dingin zong nangma kiangah Topa huhna hong ngen siam le hong ngen thei nu le pa zong hong suaksak ngiat ta in. A zui zo le a zui nuam ding le a mang zo ding le Topa thupha sang ngiat ding zong tanu tapate zong nangman thuphate hong buak ngiat ta in. Khangnote mahmah zong thuphate hong buak inla, Topa aw, zi hoih pasal hoih a mu kim ciat ding zong nungak tangvalte hong suaksak ngiat ta in. Bek tham lo Topa aw, koi mun koi mun ah Topa aw, pawl sung pawl pua ahi zongin ah, gam sung gam pua ahi zongin Topa aw, kote i nunna tektek Topa nangmah in kote i sepna bawlna tektek nangmah in nong mu hi. Topa aw, na khempeuh nangman na thei hi. Na khempeuh gu le tang pai le ta hong mu na hi hi. A simtham a ka gamtatte nangawn uh Topa nangman hong tel na hi hi. Tua mah bang Topa kote nuntaknate nangma i lampi man a tawnkik thei ding le nangma i hoihnate Topa mu thei a, Topa aw, siatna pawlpawl le lungsim hoih lohna, ngaihsut hoih lohna pawlpawlte nusia in nangma a hoihnate tawh Topa aw, a suakthak ding le nangma hoihnate tawh Topa aw, lampi man tawna nangma hoihnate, nangma i migitna le nangma nong itnate Topa aw, tawnsiam takpi in nangma kiang hong tunpih pawlpi mi a kuamah ciat nangman a thakin suaksak ngiat ta in. Hong uk kumpite mahmah zong thupha teng pia inla Topa aw, nangmah in uksiamnate ahi zongin, gam khantoh nadingte ahi zong Topa nangmah in deihna banga hong lamto kumpi nasemte zong hong suaksak ngiat ta in. Amau ngaihsutna bek le amau i hoihsak beka gamtang hi loin Topa aw, nautangte le Topa mipi i deihnate zong a zui zo le a hoihte Topa aw, a kimangsiam tek dingin ngaihsutna ngaihsut phate nangmah i deihna banga ka lungtangte uh a pua thei tek ding nangmah in hong uk kumpite tung mahmah zong thupha teng buak ngiat ta in. Hun nunung ta in Topa aw, siatna pawlpawlte le kim le pam panin ah Topa aw, thu hoih lo, la hoih lo tuamtuamte za kha ding hi ung. Ka nuntaknate uh Topa aw, lauhuaina tuamtuamte ahi zongin, huihpi guahpi bek tham lo Topa aw, gentheihna tuamtuamte, bawlsiatna tuamtuamte ahi zongin, accident tuamtuamte ahi zong Topa aw, ka kim ka pam uh, ka mitmuh mahmah uh ahi zongin Topa, ka zak uh, ka muh uh tampite om hi. Tua kawmkal kote nangmah in nong cingkem a, hun nunung ta cih zong kiphawkin, hun nunung tak ciangin Topa aw, thulamdang tuamtuam le Topa aw, piatana tuamtuamte le hamsatna tuamtuamte ka nuntaknate uh ka phukha ding hi uh ka cihte uh, ka theihsate uh Topa aw, phawk kikin, hihte ahi ding mah hi ci thei le Topa aw, nangma lamah Topa kiphungvuhna semsem le hihte in Topa aw, tangcil cial, tangcil ciang panin Topa aw, kihaihkhiatnate hi ta hi. A si le a tak Topa aw, kihaihkhiatnate hong tung ding hi cin ka nuntaknate uh Topa aw, phawkthakna lungsimte ka nuntaknate uh, Khazih lungsim man le Topa aw, pawlpi man takpi a tel thei, gah hoih gah phate a gah nuam takpi pawlpi mi a kuamah ciat hong suaksak kim ciat ta in. Tuni ciang dong nong it nong ngaihnate nuamsa ung ei Topa, nong makaihnate nuamsa ung ei, hun khat khit hun khat nong gualzawhpihnate mu ung ei Topa. Lampi mante bek tham loin ah nangma kiang lungnuam sinuam takin hih takah hong kun kim mimal kim ciatin Topa aw, a neu pen pa lian pen dong nangma kiang lungnuam sinuam bekin kong tun kim dong uh, huih nunnak ah Topa aw, kivei kawikawi le Topa aw, pialsuk pialto lo a tangtaka nangma hangin Topa aw, nangma hangin ah a singam le Topa aw, nangma hangin Topa aw, hangsan takin nangma tetti Topa aw, ni khat ni tak ciangin a pang ngam dingin ka nuntaknate uh a thakin nong puahphat a, gualzawhnate tawh nong ompih den lai nang deihin ka nuntaknate uh, ka hun ka vai khempeuh a beisa hun ciangciang, tuni ciangciang, tu hun ciangciang gualzawhnate nong muhsaknate lungdam ko kawmin, mailam kalsuan nading khempeuhte uh a nong ompih a, gualzawhnate tawh nangma makaihna na khempeuh a nong suahsak zawk nang deihin ka Topa Jesu min suangin deihna khempeuh le nong piaksa thuphate lungdam ko kawmin hehpih ngenin kong kiap uh kong biakpa Pasian aw. Kei a ding tam kham suangpi, nangma sung kong bel ding hi. Na bangbang pan hong kizui, thakhat luang khia si le tui, maw kipel thuap lai hi hen. Hong sut hen la hong sawp hen, ka khut in ka sepna tawh thukham deihna cin zo lo, hakat den zo mah leng zong, tawp lo khitui luan hang zong, maw kipel zo sam lo. Nangmah bekin hong hon zo, khut sung bang keng lopi, na singlamteh kong bel hi. Guan nei lo nangman nong guan, cimawh hehpihna kong zuan, kihuai tuina kong bel hi. Nong sil kei ka si ding hi. Tak lai hi ta leng, ka si laitak hi ta leng, thei lo gam ka kah ciang zong, thukhenna mai kong tun dong, kei tang kitam suangpi aw, nangmah sung hong belsak aw. Hun zat loh vang sawtin hun zang ding ciang, tuma kal nih lai-a lawm Muangpi in hong gente lungsim vang hong kisat ngaungau ke. Ahi hangin ah hun zat ding khawng ka neih tak ciangin ah, ci khawng ngap lo nuam se, cih khawng hi se ve, Satan hong ze-et nuam se. Ahi hangin ah tutung bel Pasian in ah hong ompih in ah, noptakin ah, mate, khuhbel suak pian. Ahi zongin ah, kei ka feel dan ah noptakin ah Pasian thu hong gensak thei manin ah lungdam mahmah ing. Hih lai mun ah hong pai mate, kuamah khempeuh tungah zong lungdam hong ko ing. Kei thugen a ngai ding in ah hong pai ding leu cun, hih tengah pen hong pai het lo ding hi uh teh. Ahi zongin ah Pasian na itna uh, na ngaihna uh ahih manin ah, Pasian in ah note tungah thupha tampi hong pia ding hi ci-in ah i lametna hi. Tua khit tak ciangin ah hih hun sungah, mate, hun a kipat pan tu ciang dong a pau in khempeuh tungah zong lungdam hong ko ing. I hihna bangbang ah Topa in ah amah i minthanna le vangliatna dingin ah hong zangsak ta hen. Hun tuni pen thulu khat hong guan kai ve. Bang thulu hiam cih leh, mite zia le tong le Pasian i zia le tong ci dia. Ahih kei leh mihingte i geelna le Pasian i geelna cih thulu in ah hong guan ing. I thugen kipat ma-in ah Kha Siangtho sapna nei masa ni. Van a sang belna om a kong biak a vanglian Topa, nong kepnate kicing hi. Tu-in ah zong Topa, nangmah i thu man thutak thute genkhia dingin ka kiging hi. Topa Pasian, nangmah in ah hih ka genkhiat thute in ah nangmah i thu le la takpi ahi ding le mimal khat in ah hamphatna neih nadingin ah na Kha Siangtho nong buahsuk nading ka Topa ka min suangin kong ngen hi a vanglian Topa Pasian aw. Amen. Tuni mate, thungen pa zong themcik hong kai hi cia, kei zong ka kai loh phamawh dei ve. Ka hun zat loh zong sawt pian ta. 2013 kum in ah kigin ni hun khat vei ka zat bek hi vaw. Tua kipan tu dong zang lo, ka gen ding bel tam lua. No a dah hoih no no na tam ding. Tua hi ciang na bil uh limtakin na ngaihsiam un. Mate, na bil uh na ciamteh un. A hoih lo mahmah hong gen lo ding hi. Bang ci leh thu khoi gen tak ciang i lungsim sungah hong feel mahmah leh mate. Bang ci, Sawltak a lian 20 a neu, Sawltak a lian 20 sungah Paul in ah Taros khua a thugen pen laklawh sa ciang gen suak, zan thapai a gen suak leh tangvalpa kua hi a min, ya, Eutychus ci dia, a min sim thei bualbual khang mate. Tua pa pen toilet tunga tu kia mawk, lusu kha mawk hi. Bang hiam cih leh Pasian in ah eite hong lawn tak ciang ah i thugen ding pen amah le amah thu hong kizomzom le lai ve. Pasian kha sungah i om taktak tak ciang ah. Tua ahih manin ah na taw uh tun langkhat na phah phot un la, denten langkhat mate gen ngiatngiat ding hi hang. Temcik i Lai Siangtho bulphuh simna hong nei kik nuam ing. Bang mun hiam cih leh Paunak 16 a neu 3 sung hi. Na gelna khempeuh ah, na gelna khempeuh Topa ap in. Tua hileh na gelna bangin tangtung ding hi. I simkhiat Lai Siangtho tungtawn a i biak Pasian thupha hong piasuk ta hen. Mihingte zia le tong le Pasian i zia le tong pen kilamdang mahmah hi. Halleluiah. Koi danin ah kilamdang hiam cih ensuk ding hi hang. Topa Jesu in ah a na lamdang bawl masak penpen a thei kua hia le guai? Yes. Siam mahmah ci lo. Thangbuai pai cih bang lo. Pasian lamah kipiakhia mahmah in tuate hong thei leklek. Koi mun sungah kimu thei hiam cih leh John a lian 2 sungah kimu thei ahi ve tua pen maw. Johan a lian 2 sungah kimu thei. Mopawi, Galilee khua Kanaan ah mopawi a kibawl laitak hi. Tua lai munah lenggahzu bei hi. A bei tak ciangin ah Topa Jesu i nu Mary mahmah, Mary pen ba lunghimawh nupi cih tak ciang mate. Lunghimawhna a laisai Jesu bang cih ding ci a lungbuai kei. A buai kei teh Topa Jesu mu. A muh tak ciang mah zong va pai phei Topa Jesu kiang tau hi kha ve mate. I lenggahzu bei mawk bang cih ding ci. A cih tak ciang Topa Jesu in bang ci na dawng. A lian 2 a neu 4na sungah. Tua ciangin Jesu in, "Nu aw, bang hangin na lunghimawhna hong ko zenzen na hi hiam? Keima hun tung nai lo hi," ci-in a dawng hi. Mate. Topa Jesu in ah, "Kei hun tung nai kei vo, nang i gelna sungah hong kai zenzen ken kei. Kei i gelna sungah om khikhe peuh in. Nang i zia le tongah kei hong kai se ken. Hong nopmawh se ken, a hun a tun tak ciang hong sem lel ding hi. Kei gelna thu ngai hong ngak limlim in," a ci hi mawk ahi ve hih sungah. Bang ci, tua pan a simsuk lai hang, a nu in ah, tua hi leh ci-in aman zong mangpah, mangpah in a nasemte kiangah, amah i hong gen bangbang sepsak un ci. Tua ciang Topa Jesu in bang ci, tui galan 20 pan galan 30 a kita ding, kisilna a zat uh tui belte, kisilna beel dan pen ahi, tuate a Lai Siangtho a gen ngiat hi maw, na sim leu cin. Tua kisilna kizang nam tui belte, galan 20 pan galan 30 a kita ding, tuate sungah tui dimsak hi ci. A veka a tui a gong ciang a dim a, a hiaten dim. Tuate Topa Jesu in ah, a huih khom khat ni ve, thusapa va ciamsak dih vo ci lo ding maw. Ei lamah zong thusate pen bel thupi mahmah mate. Aman a cih loh nga a kihih theih loh hi mikmek zen ahi. Tua ciang thusapa i lungkim le lungkim loh va ciamsak dih vo ci. Suaksak in va ciamsak, a ciamsak leh a masa a lenggahzu a kibawl masa sanga tua a kibawl, tua a piak pen khum zaw la lim zaw. A tua thusapa in ah Topa Jesu i bawl cih pen thei lo hi. Ahi zongin ah a lim mahmahna thu thei in ah tua sunga mi khempeuh in ah limsa dawn in ah tampi tak val in ah om hi. Hih lai munah en le hang, Pasian in ah amah i hun i ngak theih ding a kul dan hong lak hi. Tua khit tak ciang ah khat, tua banga Pasian i zia le tong i ngak theih nadingin ah eite in ah zong mate, Pasian lamah i kipiakkhiat theih nading ah in ah i talente zong pen i zat siam ding kisam hi. Mate lian 25 a neu 14 pan 30 kikal sim le hang, mihaupa khat in ah amah i nasemte, khatpa pen talent 5 pia, khatpa pen talent 2 pia, khatpa pen talent 1 pia hi. Tua a piak khit tak ciang ah bangmah gen lo in ah khualzin san ngeu mate. Bangmah gen lo, tua talent teng pia in vetsa khualzin ziau. Bang hih ding, bangci bawl ding, bangmah gen lo. Tua hi ciang talent 5 ngah pan bangci, a hih mawk, bang hong pia ziau pong mawk, bang hih ding kigel thei lo mate. Tu laitakin ah sum 10 tang pia leng banga zang ding cih na lungsim sungah ngaihsun ding, banga na ngaihsun uh hiam mate, na ngaihsun leu cin. Na zat nading uh la hong gen lo ding, na hih nading uh la hong gen lo ding. Ahi hanga sum 10 tang pia mikmek ding. Koi ah zang ding, sum piakhia ding maw, moh lei nading maw, mate. Mawtaw dasi thun nading maw, kigen thei lo. Ahi zongin ah tua talan nga ngah pan ah pungsak, talan nga mah ngah. Nih ngah pan zong pungsak, talan nih mah ngah. Khat ngah pan ahih dan ding thei lo hiau ahih ciang bang ci, a sum phum hiau lei sungah. A phum tak ciang a pu hong ciah kik ta, boss pa uh. Hong ciah kik tak ciang a tua amah i piak sum teng ap kik uh teh talan nga ngah pan nga ngah sawm ap kik. Nih ngah pan nih ngah bek ciang li ap. Khat ngah pan bangmah nei lo. A ngah loh tak ciang hih bang talan zang thei lo mate. A zang siam lo, kilakkhiatsak ding hi hang ci-in ah tua talan khat ngah pa pen kilakkhiatsak hi. Nu le pate na zong mate, hih lai munah khangno tam mahmah hi. Tuni bang nu le pa hong tam pen le ka ut ai ve. Bang hiam cih leh nu le pate na zong i tate pen en mawhsak mikmek, hong siam lo, ahih kei leh zu khawng dawn kei ding, ahih kei leh hong tatsia kei ding. Hong hih tak ciang i tate i talan va thei kha lo, en Pasian lamah kipia ding ci meh, bang ci, Pasian thu kigenna paisak den, ahih kei leh kikhopna la khawng sasak nuam den, Lai Siangtho lulngah khawng cisak nuam den mikmek. Mate, ana sawl. A tua bangmah hong sep nop loh tak ciangah en bang ci dia, gensia gawpgawp lai mate, thei lo lawmlawm, hih thei lo lawmlawm ci. Tua bang i san ah i tate na bang talent nei hiam mate, aman bang uk hiam, tua mai uk khat pen tha pia ding, ei ut pen a nungah zuisak le hang liam ai ve. Tun naupangte etteh bel le hang zong na ut khat na sawl nop leh amah i deih khat na piak phot kul ai ve. Naupang khat hong om keukeu ding, hia tengah pai ding deih lo. Hei, tua pai keu ci-in ah kham leu le cin hong ut vet lo ding. Hang, moh khat, moh khat, hih na deih leh hong pai uh, tua lam pai keu ci leh hong pai lel ai ve. Ai na, i deihna i kaih theihna dia amah i deih khat i piak masak kul hi. Gentehna in ah khat, thugen siampa gen ngei khat za kai ve. Nupi khat in ah a tapa pen tatsia, zu kham, hi gawp kei. A tua deih lo ahih ciangah a pastor pa kiang va pai, pastor pa aw, ka tapa pen tatsia lua mahmah in ah, mate, thu hong ngetsak in, Pasian lamah hong kikhel theih nading in ah ci. A cih tak ciangin ah tua a nget kei tak ciang pastor pan zong a nu thu ngetsak ding a hong kipan ta. A nih uh a khukdin, hong khukdin in pastor pan thu a nget ding a hih lian tak ciang pawl dangte pau le Kha Siangtho in pastor pa i lungsim law. A lawn tak ciang bang ci, pastor pan a tapa dia thu ngen ding a nu tawh khukdin hi napi in pastor pan a nu a ding a thu ngetsak ta. Hih a nu limtakin ah thupha hong piaksak in, a ta a hih theih nading in ah ci. Mate, tua bang a hih khat veivei tak ciangin ah nu le pate in ah en i ta ding ci-in ah biakinn ah thu ngen kei. A hang a va ciah le hang, nang bang hang tua lo hih thei lo, mi gilo, mate, ui, sisuk lecin lemzaw ding hi, ci thei hi hang. Tua bang tawh biakinn ah thu bang zahta na ngetsak hang, na ta tua bangin ah han den in, nisial in gen den lecin long uh a hong kikhel het lo ding hi. Tua ahih manin ah i tate kikhel dih deih leh thu zong ngetsak mah ding, itna tawh hih ding, Pasian tungah apsa hi a le zong mate, i apna mah bangah koih ding mate. Pasian tungah Topa aw, amah hong damsak in, dente ciang nang ui gel ka tua bang hih ci, kutsan gawp mate. Tua bang hih le hang long uh a i tate pen ei deihna kikai thei lo ding hi. Tua manin ah Pasian tungah ap ding, Pasian gelna sungah ei kipumpiak ding mate. En Pasian ap ci-in ah a den tak ciang en i ut banga sai zel. Pasian i ap leh ap vet ding, ama i zia le tong sungah ei lut vet dingin, ei zia le tong sungah Pasian kai lo ding mate. Tua deih mahmah hang. Tua in ah Pasian sungah ei vai teng ap le hang, Pasian in ah ei a dingin ah na khempeuh pen a lem thei pen a, a hoih pen a hong sem ding hi, cih pen hihte sungah kimu thei hi. Tua khit tak ciangin ah Pasian zia le tong themcik. Tuni-in ah mit tawh thu mi tangthu tawh genteh nuam hang. A masa pen i gen nop in ah koi lai munah kimu thei hiam cih leh Marku a lian 8, a neu 22 le 25 sungah hi. Bethsaida bual gei-ah Topa Jesu hong pai phei tak ciangin Topa Jesu in ah mi damsak cih pen kiza kithei. Topa Jesu kithei, kiza, a damsakna thute kitel ahih ciang mi pawlkhat in ah zong tua za uh ahih ciang mittawpa khat hong sam phei lingling, hong kai phei lingling in Topa Jesu mai-ah hong tunpih, hong tunpih tak ciang gen uh, Topa aw, hih pa pen dam in ci ziau lecin zong dam ziau ding hi. Tua manin na lawn zong kul lo hi mate, ci kha ve uh. Amau i deih Topa Jesu in ah sem thei hi ci za uh ahih ciangin hong sepsak tan dia amau ngen ci dia mate, gen uh in amau i deihna sungah Topa Jesu kai uh hi. Ahi hangin ah Topa Jesu in ah bang ci, amau i cih bang sem ziau leh sem thei ve maw? A hang sem lo hi. Bang ci phot, tua pa kaikhia in, khuapua lamah kaikhia, khuapua lamah kaikhia khit teh bang ci, buan tawh tua mipa a mit nuhsak in a lu tungah a khut ngai ve. A khut ngaina tete tua mittawpa kiang dong hi. Tua mittawpa pen bel a neu tung pek pana mittaw hi lo ding hi. Bang hiam cih leh Topa Jesu in tua mittawpa tungah a khut a ngah khit tak ciang bang ci, bang teng mu na hiam, bang mu na hiam ci. A cih tak ciang tua mittawpa in bang ci, mite mu ing. Mite pen bang ci, singkung bangin ah pai uh hi mate, singkung dan ah mu milmial dan ahi ve. Singkung thei ahih ciangin tua mittawpa pen a neu tung pek pana mittaw hi lo ding, a gol khit, a thu theih khit tak ciang mittaw hi ding hi ci-in ah tua munah kimu thei mate. Singkung bang pai, singkung koi ci mel, i suak kipanin ah mit mu lo in om le hang, singkung koi ci mel, mi koi ci mel ci zong a kithei lo ding maw kai ve. Tua hi ciang man singkung mel thei tei tawh hih pa pen bel a mittawtna pen a gol khit ciang bang a thu khat peuhpeuh tawh tua hang tawh mittaw hi ding hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah tua pa dong hi. A dot tak ciang ah tua pa in ah bang ci, mihingte pen a hi milmial a mu ing, singkung bangin ah tai uh hi, mu ing ci. Tua tak ciang ah a mit lawn suksak leuleu hi, a nih veina. Tete tua mittawpa in a vek a siang sitset a mu hi ci. Pasian zia le tong i ngakna ka le pen bel ei a ding a mate, i lawp luat kul lo. Ahi a mite na paipih uh in, Pasian, Topa Jesu kiangah na kam tawh gen ziau, dam in ci le ci, a dam ziau ding hi ci uh ahi ve maw. A hang bang ci, Topa Jesu in ah amau i cih baih lo, amau i zia le tong sungah, mite i zia le tong sungah amah hong lut dek hi lo in, amau i zia le tong sungah i lut ding den, aman kaikhia khenkhen tua dan a damsak. Ei mihingte i deihna bang a hi lo zaw in ah mate, Topa i deihna bang a gamta zaw in ah, Topa i hun hong tun ding i ngak ding ahi hi. Bang ci, Mangla naupang hih Late sungah bang kici, in his time he make all things beautiful in his time. Mate, ama hun hong tun tak ciang aman na khempeuh a hoih in ah hong bawl lel ding hi. Mate. Amen. A nihna mittawpa, Johan a lian 9 a neu 1 pan 12 sungah kimu thei hi. Hih mittawpa leuleu, tua mittawpa tawh kibang lo leuleu. Amah pen a neu tung pek pana mittaw hi leuleu ei guai. A mittaw suak, a mittaw sa hong suakkhian mipa khat hi. Tua mittawpa a muh tak ciang ua nungzuite in Topa Jesu kiang dong ahi ve. Hih mittawpa pen bang hanga a mittaw mawk hiam? A suah tung pek panin ah bang hang mittaw sa hong suak mawk hiam? Amah i mawhna maw? Kawlte pau le amah i tamalom bua a mawhnate hanga hih banga hong suak maw? Ahih kei a leh a nu le a pa mawhna khat peuhpeuh a neih man vua mate, ahi bang hong suak maw le ci. Tua lai hun pek a hih lungsim pen bel nungzuite in a na nei hi gige maw kai. En zong tun bang ci, bang lo khat tuak le hang ka lai sai tua na cih hang ahi ve. Ahih kei leh ka tua lai mun a mi khat na ko gawp hang ahi ve. I tate khawng suak in hong pau thei lo, ahih kei leh bang lo khat hong hih teh lawmlawm na khangno lai a tua ci na hi maw ci, nu le pate khawng kimawhsak mawkmawk thei mate. A taktak a hih ta hih lai mun ah bang ci, Topa Jesu in ah Pasian i minthan nading a a mittawsa hong suak hi ve aw na ci lel hi. Tua tak ciang ah tua mittawpa pen bang ci, Topa Jesu in ah leilak ah cil phihsuk in tua buan tawh ne in ah tua pan a tua mittawpa i mit ah nuhsak hi. A nuhsak ciang tua pa pen hong dam hi. Hong dam bel tua pen tua pa nuh ziau tawh a dam hi dek lo hi lai ve. Kua lai ah sawl lai hiam cih leh Siloam bual ah va sil in ci-in ah va sawl hi. Topa Jesu in ah damna hong piak ding, thupha hong piak ding te hong mawk piak mawkmawk in um lo hi mate. A sep khempeuh ah ei lam pan a zong i piak ding kisam hi. Ama lam pan a zong hong piak ding i deih mah bang, ei lam pan a zong ama i deih bang a i gamtat theih ding a kisam hi. Tua ahih manin ah hih lai mun ah bang ci, bual ah va paisak in ah tua va silsak. Sepna lo tawh gupna kingah het lohna hih lai mun ah kidawk mate. Tua tak ciang ah hih mi pan ah pen cikmah hun ah Topa Jesu pen a za ngei hi lo ahi ve. Bang hang a za ngei lo hiam i cih tak ciang ah mite in ah dong hi. Ha, nang na neu tungah mittaw bang hang a tun khua hong mu thei, kua hong damsak hiam ci min mate, thu thang kei. Tua hi ciang a kidotte tak ciang man zong a gen ding thei lo. Jesu a kici pa khat in hong damsak hi ziau vaw ci-in ah na dawng hi. Jesu in ah pen aman mi pen deidan lo ahihna mate hih tengah kilang thei. Ama nungzuite khong bek, ama a um, ama a nunga a zuizuite khong bek a damsak na hi dek lo hi. Hih pan ah pen mittaw mah koimah pai lo, ei ngaihsutna mate koimah pai thei lo ding hi. Ahi zongin ah Topa Jesu in ah tua lamgei ah a pai tak ciang ah, a muh tak ciang ah tua pa pen hong damsak mate. Topa Jesu in ah deidan nei lo, mi deidan lo mate cihna hih lai mun ah zong hong kimu thei hi. Tua ahih manin ah ei ngaih, ei gelna, ahih kei leh ei i zia i tong, mite i zia le tong sungah Topa Jesu i sap ding hi lo a, Topa Jesu i zia le tong sungah, Topa Jesu i ama i kalsuan zia, ama i gelna sungah ei i va lut a, ama i deihna bangah i gamtat ding pen a kisam mahmah thu hih tengah kimu thei hi. Mate, hih pan ah zong pen Topa Jesu a thei hi dek lo. Ahi zongin ah dam nuam, dam nuam ahih manin ah aman bang ci, thei ta leh thei ta kei, dam nuam ahih ciang sem hi lel lai ve. Ahi na, a thu zong a zaza zong hi se lo. Dam nuam ahih ciang tua hih in ci-in, ahih banga hih ziau, damna ngah takpi. Eite zong mate, i thupha i ngah nop a, i dam nop a, ahih kei leh i hauh nop a, i pil nop a hi a leh mate, Topa Jesu kiangah bangmah ngaihsutna om lo ding, ama i hong sawl bang, ama i a kammalte mate, Lai Siangthote limtakin sim le hang, thugen khempeuh a gen den mate, hih Lai Siangtho pen na khempeuh a kim ahi ve. Tua hi ciang Lai Siangtho pen limtakin a sim le hang, i kisap khempeuh Topa Jesu in ah hih sungah a na genkhol na hi hi. Ciangin ah a thumna pa koi ah kimu thei hiam cih leh Marku sung mah, Marku a lian 10, a neu 46, 52 sungah kimu thei hi. Hih pa leuleu tak ciang a tuam khat hi leuleu ahi ve. Koi lai mun hiam cih leh Jericho a kicihna khua Topa Jesu a va paina mun ahi. Tua lai mun a va pai tak ciang ah tua mittawpa in, hih mittawpa i min pen kia se ve, Bartimaeus. Hi na Timas i tapa, mate Bartimas kici in. Tua pana Jesu pen a na um mahmah khat hi leuleu. Aman Topa Jesu na za ngei lua, a lawmte nih tawh kibang lo. Aman pen Topa Jesu na za ngei, na thei ngei, mate. Topa Jesu na bangzah ta na lamdangte bawl thei cih pen aman a na za ngei lua hi. Tua manin ah bangci, Topa Jesu tua Jericho khua hong pai hi cih a zak tak cia bangci, aw, David tapa Jesu aw, kei hong damsak in, ci-in ah awng hi. Mipi lakah amah khua mu lo, pai thei meh lo pipi a tua awng lualua. Awng lualua tak cia lawmte nopmawh sa, nang bang dai lel ve. Mate, dai lel bang kut daidai, mittaw pipi mittaw om suk ziau ve, mu thei lah hi lo, ci ngel deuh maw. Ahi hangin ah tua pa in ah hong damsak thei ding hi cih lungsim muanna takpi nei ahih cia bangci, lawmte gen pen bel na ngai dek lo. Amah i a damnopna, a thupha deihna pen mate, liansak, khangsak ahih manin ah lawmte in dai in a cih pen a zah nih bang, a zah thum bang suak ve, nak ot semsem hi ci zen ahi Lai Siangtho sungah. David tapa Jesu aw, kei hong damsak in, ci-in ah nakpi takah awng kha ding hi. Tua bang a ot lualua tak cia bangci, Topa Jesu in a za, a zak tak cia a tua pa kiangah bang gen hiam cih leh, lungnuam in, ding in, na upna in ah na hong damsak hi, ci ziau ta leuleu. Mate, Pasian i gel, Pasian i zia le tongte, ei zia le tongte, mate, tu lai munah, tua lai munah pen bel kimu thei. Bangci, ama nihte in ah mittaw tuaktuak mah uh hi, a thum vuah. Nihte pen Topa Jesu thei lo. Tua pa in ah Topa Jesu thei. Tua pa tak ciangah bangci, lawng zong lawng lo, kamtot, na upna in dam hi, ci ziau in dam hi ziau le lai ve, bangmah lawn kul lo. Ama nihte bangci, sawl, mate, a khat pa tungah khut nga, khat pa tungah tua bual ah va sil phato na mai, na mit, mate. Pasian thu um, Pasian thu a theisa, mate, a zazasa, hih lai munah ei teng bang, mate. Pasian in ah a thei nai lote dan a miracle, mate, na lamdang pen hong bawl lo kha thei ding hi. Zong hong bawl kha thei, zong hong bawl kha lo thei, mate. Tua pen Pasian i zia le tong, ei zia le tong lo. A hang hih lai munah i et tak ciang ah bangci, ama nihte in ah mittaw tuaktuak ahih hang Pasian in ah a damsak dingte amau i sepna tawh a semsak, mate, a upna uh a en hi mawk ahi ve, taktak a hi leh. A thumna pa pen in Topa Jesu damsak thei hi, hi hi. Amah pen Jesu hi, Pasian hi cih thei mawk ahih ciang, mate, David tapa Jesu kei hong damsak in cih awng ngeungeu. Tua ahih ciangah hih mipa in ah Topa Jesu pen um muang khin, a upna lian mahmah ahih ciang bangci, sawlsawl, miracle laklak kul lo, vet damsak. Amen. Halleluiah. Kei a mai-ah kong din tak ciang, mate, siapa bang om leh lawmten na leh ngatngat hi ci. Bang hang, halleluiah nak zat pian. A hang. I san dan a tuam tek ci ni, mate. Tua hi in ah, hih a thumna pa, mate, a up mi, Pasian thu umsa pa i updan, mate. Bangzah ta mipi lakah om ta leh, David tapa Jesu kei hong damsak in, a damsak ding awng ziahziah, mate, maizumna cih nei lo hi. En tun hih tengah Pasian um kei ve ta nang bel kici leng, kicing giapgiap ding pawl, mate. Ei a pen ka up le ka lungsim in a ci nuam vive ding ve. A hang mi lakah pai dingin Peter a, mate, nang bel Jesu um pian hi ve tawh, mate, hong kici leh. Pawlkhat in mipi lak khawnga lawmte a dang teng khawng, ei pawl khawng hi lo dingin, mate, ei upna Jesu khawng upsak lo pawl, Hindu ahih kei leh Muslim ahih kei leh Taoism cihte a tuamtuamte khawng hi ding uh ahi ve. A tuate lak khawngah va pai dingin a tua dong kici leh, kei Jesu um hi i ci ngam diam, mate? Hih mittaw pa dan a bangmah sem thei lo ahi ve. Mi piaksa a ne ahi ve. Ana, mittaw ciang bangmah sem thei lo ding hi. Mi piaksa a ne ahi ve. Ahang, Topa Jesu a up tak ciang a, a upna bang awngkhia, hihkhia mate. Tu-in ah ei i upnate dong i sittel phat ding hih lai munah deih hing. Mite mai-ah Topa Jesu i upna mate, i zumpih lai hiam, ka zumpih kha lai hiam ci-in ah i kisittel det ding, i nisim i nuntakna i kidot det ding thu khat in ah deih ing. Pasian kiang mate, amah i thupha te nget tak ciang ah, i pumpi, i lungsim a hoih lo hong tuamna khempeuh i paihkhiat theih ding zong hong kisam hi. Hih a thumna pa ah khat om lai ve. Topa Jesu in, ding in, na upna hong damsak hi a cih lian tak ciang bang ci, dingto in a puansilhpi paikhia hi ci hiau vaw. Mate, kisamsa nawn lo ve. Dam ding hing cih lamen ahih ciang a tua mai puansilh, mate, khutdawh ngen puan hi kha thei dei ve. Tua a puansilhpi paikhia in Topa Jesu kiangah a pai hi. Tua ahih ciang en zong mate, tua Topa Jesu nung i zuih ding tak ciang ah mate, i puansilhte, i silh takpite bel paikhia sam kei ni mate. I lungsim sungah bangteng paikhia ding, mi hazatna, mi elna mate, mi thupi sim lohna, angsung khualna, kam hoih lo zatnate, nek le dawn a hoih lo nekna dawnnate ah mate, tuate Pasian i deih lohna khempeuh paikhia tehteh i pai ding hi mawk ahi ve. Topa Jesu hong sam tak ciang i va mawk pai leh a kidam ding zong hih tuak lo ahi ve. Bang hiam cih leh hih mittaw pa in zong amah i a khutdawh ngen puanpi pen suahkhia in Topa Jesu kiang a va paite a dam hi mawk ahi ve. Tua ahih manin ah en zong tua i lungsim sungah om mate, i puanpite suahkhia Topa Jesu kiang i zuat ding a na hi hi. Tuni-a i gen mittaw thumte khat in a pen, mate, a masa pen pa in ah bang ci? Aman a thei hi lo ahi ve. Aman a thei hi lo in, a lawmte, a theite in va paipih in, va gen. A damna dia Topa Jesu kiang va gensak, mate. Ei zong, i nuntakna thupha i ngah theih nading, Topa Jesu tawh kinai theih nading a, mate, hong huh khat peuh om thei hi, mate. Tua ahih ciang, bangci, Kumpite nihna sungah Naaman, Kumpite nihna a lian 5 sungah, mate, Naaman galkap mangpa thei ding hi. Amah i phak natna a damsak dia pen numeino khat hi lel hi. Tua ahih ciang hih lai munah om mi khat peuh na zong, mate, nang neu teh, nang gol teh, nang sia hi teh, nang sia lo, nang tua ci teh, tua ci teh, cihte om lo na, mate, i vek a, mate, ama hang kiau in a zong en gupna i ngah theihna mun zong hi thei. Tua ahih ciang, mate, i lawm i gualte zong i it siam ding, i pawlpi mipihte zong i it siam ding, i khua sung, mate, i gam sunga mite zong i it siam ding pen a kisam thu hih lai munah kimu thei hi. A nihna pa leuleu en le hang bang kimu thei? Topa Jesu, Topa Jesu pen, mate, aman thei kha vet lo ahi ve. Mittaw, a neu tung pek pana a taw, a suah pek pana. Ahi hang in ah bangci, Topa Jesu in ah deidan nei lo, mate, damsak hi lel ahi ve. Tua ahih ciang i biak Pasian in ah pen mi deidan lo, mate, mi khempeuh tungah amah itna kicing hi cih pen hih lai munah kimu thei hi. Tuni in ah, mate, Topa Jesu in ah hong sam ngeungeu hi. a kongpite hong honsa in ah om hi. Eite in ah amah i hong sapna sungah i va lut ding hi a, ei deihna sungah mate, ei lungsim, ei ngaihsutna sungah Topa Jesu pen i sap ding hi lo hi. Topa nang deih bangin ah hi zaw hen, ci-a Topa tungah i va ki-ap ding hi zaw a, en Topa aw nang hong tua cin, ka tua ka deih hong tua cin, hong tua cin ci-a ngen dih cite uh zong a mate, tua dan a i hih det dih lo hi. Tua hi in Topa Jesu kiangah va pai ding, nang deih bangin ah hong hih in, nang deih bangin ah hong zang in i cih theih ding pen hih lai munah kimu thei. Den a patna lai i sak mate, a tang thumna hoih sa mahmah kai ve. Mawhna sungah mawk bei kum teng khatvei sam kik thei hi leng maw, a vekpi-in Topa pia-in a deih bang mang nuam sing maw? Mate, hih lai munah a om Zomi mipih, ka khuapih, ka u ka nau, kuamah khempeuh in ah i ngaihsut ding. A beisa hunah bangzah ta mawh in khialin hi ta se mah le hang mate, Topa Jesu kiangah kihei kik a mate, tua hunte aw, Pa Maisi aw, tu-in ah ci-in ah i lungsimte kihei kik thei a, Jesu lamah amah i zia le tong sungah i va lut a mate, ei zia le tong sungah Topa Jesu i kaikhak loh ding hih lai munah deih ing. Tua ahih manin ah Topa in ah mate, eite hong paisat khak loh nadingin ah la khat sa dih ni guai. Cim tuak uh teh. Tua hi ciangin ah mate, hong paisan ken migi Topa cih la sa nuam hang, music tumte hong hehpihna tawh hong kah to dih vo guai. La khat sa dih ni, ding ngeingai dih ni. Hong paisan ken migi Topa, kong thum hong ngai ing. Midangte kiang na ban bang mah kei hong khen kei ing. Topa, Topa, kong thum hong ngai ing. Midangte kiang na ban bang mah kei hong khen kei ing. Hehpihna na tokhom mai-ah kisik kong khuk ding. Nang hong huh in ka huplahna noptuam hong pia ing. Topa, Topa, kong thum hong ngai ing. Midangte kiang na ban bang mah kei hong khen kei ing. Nangma phatna bek ka suang hi. Mate, eite na Topa Jesu i phatna bek suang in ah mate, ama i lamah kalsuan in ah, ama i geelna sungah ei i va lut ding hi a, ei utna, ei i zia le tong sungah Topa Jesu i kaih ding zenzen lo. Tua manin ah tuni in ah hih lai munah Zomi mipite aw, i lungsim sungah i ngaihsut ding in ah mate, ei zia le tong sungah Topa Jesu kaih, ama zia le tong sungah i lut theih ding tuni in ah hong deihsak ing. Thum hong ngai in, midangte kiang na van bangmah kei hong khen kei in. Ka nuamna teng bulpi nangmah hi, na sang pha zaw. Leitung vantung om lo kuamah nang sang a pha zaw. Topa, Topa, kong thum hong ngai in. Amen. Midangte kiang na van bangmah kei hong khen kei in. Topa, Topa. Topa, Topa, kong thum hong ngai in. Amen. Midangte kiang na van bangmah kei hong khen kei in. Khat vei lai, Topa, Topa, halleluiah. Topa, Topa, kong thum hong ngai in. Amen. Midangte kiang na van bangmah kei hong khen kei in. Amen. Lungdam mahmah hi guai. Mate, i vekin na tu kik ni. Nang i gelna, mate, na zia le na tong sungah ei deih bang, mate, hisak lo in ah, Topa i zia le tong, Topa i gelna sungah, mate, eite i va pai a, i va kiphum a, i va hih ding tuni in ah hong gen nuam ing. Tua manin ah hih lai mun ah hong pai mimal kim ciat tan ding i biak Pasian in ah thupha namkim, mate, mihingte i kipiak theih loh thupha namkim piaksuk ta hen. Tuni hun zat nading tua teng hi inteh, lungdam.